Географи, математика, экономика, пурнӑҫ хӑрушсӑрлӑхӗн йӗркисем тата ӳнер. Чӑваш Енри шкул ачисем хӑйсен ӑс-хакӑлне Раҫҫей олимпиадисенче тӗрӗсленӗ. Вӑй виҫнисенчен 15 яшпа хӗр малти вырӑнсем йышӑннӑ. Вӗсене Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев саламларӗ. Шупашкарти 5-мӗш гимназире пӗлӳ пухакан Анна Гущина экономикӑпа ҫыхӑннӑ ыйтусене шӗкӗлчеме юратать. 10-мӗш класс вӗренекенӗ аслӑ ӑслӑлӑхпа туслӑ пулнӑран Раҫҫейри олимпиадӑра тӑратнӑ хӑнӑхтарусемпе хӑвӑртах саплашнӑ. Тӗрӗслев алли витӗр ӑнӑҫлӑ тухнисен халӗ ҫӗршыври кирек епле аслӑ шкула кӗме май паракан ҫӗнтерӳ хучӗ пур. Экономика предметӗнче тӗшмӗртекен пике пуласлӑхра инвестици банкӗнче ӗҫлеме ӗмӗт тытнӑ. Унран кая мар тӗллевсемпе ҫунатланнӑ кӳршӗ класри Софья Федорова та шкул пӗтерсен аякка вӗҫесшӗн. Обществознани предмечӗпе ҫӗнтернӗ хӗрача та ӗҫченлӗхӗпе, тӑрӑшулӑхӗпе уйрӑлса тӑрать теҫҫӗ вӗрентекенӗсем. Аякка кайсан та кунта туптанӑ ӑсталӑх вӗсене палӑртнӑ ҫулпа ҫирӗппӗн утма пулӑшмалла.